Saluton al ciui, jen Dr. Rolocio. Ciare mi partoprenis en la 103a Universala Congreso de Esperanto, kiu okazis en Lisbono, Portugalio. Dum la Universala Congreso estas scienza programo tra la Internazia Congresa Universitato, ICU. En la ICU, fakte ICU estas serio de prelegoj pri diversaj aspektoj de scienco. Ciare ni havis prelegoj pri biologio, astronomio, lingvistiko, pri demografio, pri diversaj politikaj aferoj. Jes, do vere diversaj aferoj. Fakte mi mem prelegis en la ICU pri planedo scienco kaj tion vi povos baldaŭ vidi sur la kanalo. Fakte mi ankaŭ registris aliajn prelegojn kiujn vi povos baldaŭ vidi sur la kanalo. Ekzemple estos prelego pri hidrargo en la naturo, ankaŭ estos prelego pri la biologiaj bazoj de mensogo, au prelegoj pri la angla, ekzemple, kie la deveno de la angla lingvo. La tutan sciencan programon vi povas de tiu kongreso vi povas retrovi sur la retejo de UEA. Mi metos la ligilon en la priskribo. Kaj dum la kongreso ankaŭ aperis tiu libro, la libro de la ICU kun ĉiuj prelegoj, la resumoj kaj la enhavo de la prelegoj. Do ĝi estas tre interesa. Ĝi elĉerpiĝis dum la kongreso pro la sukceso de la programo, sed eble ĝi reaperos aŭ estos denove disponebla sur en la libroservo de UEA, eble, espereble. Sed vi jam en la priskribo mi metos ligilojn al la resumoj kaj al kelkaj informoj pri la prelegoj. Sed ne forgesu, vi vidos ilin, au almenau kelkaj el ili en la kanalo. Ankaŭ menciindas, ke dum la Universala Kongreso kaj dum la ICU partoprenis sufiĉe da sciencistoj el ISAE, la Internacia Scienca Asocio Esperantista. Do vi ankaŭ povos vidi prelegojn de kelkaj el tiuj homoj, kaj vi ankaŭ povos vidi baldaŭ intervjuo kiun mi faris kun la vicprezidanto de ISAE pri la agado de ISAE, pri la estonteco, pri kiel vi povas helpi, kiel ISAE povas helpi vin, pri kaj ĝenerale pri scienco en Esperanto. Do tion vi ankaŭ baldaŭ vidos sur la kanalo. Nu, estas ĉio. Dankon pro via atento kaj kiel kutime, ŝatu la filmeton, diskonigu ĝin kaj abonu la kanalon. Ĝis!